Talofa lenei taeao Samoa o le faaopoopoga o tala a Laulitiu Polenisia. O faafetaia pea e aiga i le pitonuu o Mauga i Savaii i le Atua, ona o le alofa i le nuu e ala i le toulu o timuga e tutumu ai a latou tanevai. O le afioaga lea tatou te tuliloa pea tulaga tau suavai i le uma ane lava o lea tausaga ma lea tausaga o faatali lava ni o latou vaipaipa tumau. Mai nā taimi na taua e aiga na o tatou talanoa i ai, sa suʻe pe na eli le suavai ma maua. Peitai na toe moloaua lava lenā vai faapea na maua ifo i le manava o le eleele. Ae o le vai eli lava ia o le afioaga o Mauga e le o gatotonu o le nuu e toomagaia ai pe a oo lava ina galala i le uma ane o le lua i le tolu vaiaso e leai se timu paū. O le tausaga talu ai na o tatou fesiligia ai foi se vaega o aiga, ae faapea ua amata ona sui foi le itu e eli mai ai lana paipa mai le itu atu i sisifo ia Saleaula. Peitai, ua na o le faatali, uma atu lea masina, uma atu lea masina, ae leai lava se vaipaipa, ma talosia ai lava le paū pea o timuga i lo latou nuu e tutumu ai tane a aiga. O taimi o faalavelave pe o maliu po o umusaga, o tane vai lava e tua i ai po o le totogi foi o auaunaga loli vai e faatutumu ai tane a aiga manaomia mo ni faalavelave tetele. Ae mo le taimi nei, o lo o talosia lava se tausaga e taunuu ane ai le vaipaipa mo le afioaga o Mauga i Savaii. Ua toe faamanatu mai e le SVSG Samoa Victim Support Group lana auaunaga i le atunuu, o le autū o le laveaia o fanau sauaina ma faaletonu o latou siosiomaga po o tamaoaiga, ma faapea mai ai lana faamatalaga faalauaitele, ia avatu i tamaiti le aiatatau e ola ai ae aua le tiaia. Ua afua lea faanoanoaga o le toomaga mo e puapuagatia ina ua iloa ane pepe e lua lea na maua i le lapisi. O taua e le SVSG, o le latou auaunaga o le tausi lea ma avatu i le tamaitiiti lana aiatatau e ola ai ma ana aiatatau uma e ao ona soifua ai, nai lo le faatalale i soifua o fanau, o au o matua, ma talosaga mai ai i le lautele o le atunuu e faaaoga la latou auaunaga. Faaaoga le auaunaga a le toomaga mo e puapuagatia lea o lo o i ai. Sosoo ma le Ofisa o Leoleo i Apia, ae sosoo foi le Campus of Hope ma le Lotoa o Leoleo i Tuanaimato. O le Faavae o Samoa 1960 o lo o mausali mai ai le taua o le aiatatau e soifua ai tagata Samoa. Ae o le feagaiga o le aiatatau o le tamaitiiti na faamaonia e Samoa i le 1994, faapupula mai ai le aia a le tamaitiiti e soifua ai, ma faavae agai i ai galuega faatino a le SVSG i le taua o na feagaiga. Ae o le pese fai pea i lo tatou atunuu o au o matua, o fanau. Faapei foi ona i ai i le tatou faakerisiano o le alofa ma le amanaia o fanau. I le faamatalaga faalauaitele lava lea a le Samoa Victim Support Group, o taua ai o le isi lea mau tauave a le SVSG o se faalapotopotoga tumaoti, o le galue faasagatau i le sauaina o aiatatau e aofia ai ma aiā fanau, ae o le tausia lea o tamaiti sauaina mai o latou lava aiga e ui ina tofu le tamaitiiti Samoa ma lona tinā o le tamā o le au aiga, aulotu, faifeau, o le nuu, o le pulenuu, itumalo ma le faipule, ae o taitai e tua i ai fanau a Samoa. O le lotoa o le SVSG Tuanaimato le Campus of Hope lea o lo o mapusaga i ai fanau ua aafia soifua a o soifua ai i totonu o siosiomaga o taua i luga, ma latou maua ai le tausiga ma avatu i ai ana aiatatau uma e pei o le soifua ane i se siosiomaga saogalemu, o le faaaoga, o le fautuaina, ma avanoa e ao ona maua e le tamaitiiti mai le pepe e oo i le 18 tausaga. O le faaletonu lea i masaga lea na tiai i le lapisi, o se isi o faamanatu i le lautele, matua ma taitai o faalapotopotoga o taua i luga, le taua o le faia o faatalatalanoaga, talanoa i ituaiga o faafitauli nei ma ona fofo aemaise ai lava i tagata talavou ae o tinā laiti e pei ona taua e le toomaga. Ua i ai auaunaga mo le vaega talavou aemaise o luitau o lea laasaga o le olaga ua oo i ai, o le laina 800 7874 24 itula pe a manaomia se fesoasoani. Talu ai le tele o luitau o lo o feagai ai le Malo o Samoa i le va o le Vaega Faaupufai o lo o tulai mai i le Malo i mataupu tau polokiki faapea ai ma le tulaga o le faaletonu o le motusia ai o le eletise i le atunuu. Ua matauina ai le tele o finagalo faaalia i le tulaga lava lea. Ae peitai, ua matauina e le Komisi o Galuega a le Malo i aafiaga o le faaali o manatu ma lagona i nei luitau i luga o upega tafailagi, Facebook, ma isi o tagata faigaluega a le Malo. Na faaalia e le pepa o faamatalaga mai le Matagaluega o Aoga ma Aganuu e le Faatonu Sili o Aoga ia le aufaigaluega ia aloalofia le faatinoina o faaaliga manatu ma lagona i nei mataupu o lo o tulai mai, ae alo i tiute mo totofi e faatino ma faataunuu. Na mafua ona auina lea faasilasilaga ona ua matauina le tulaga o le gagana ua faaali ai finagalo o i ai le aufaigaluega, ma ua iloa ai i ni vaega faaupufai ma ua faifai ai agai i le Malo e ala i upu lafo ua le migao o lo o soona lafo i nisi o auaunaga ma le Malo sa aafia ai le eletise ma le suavai, ma ua avea lea ma tulaga ua matauina ai e le talafeagai ma taiala ma faiga faavae o lo o taitaiina ai le faafoeina o galuega. O le tuualalo ma le faamanatu o le Faatonu Sili ia utagia le faatalaula atu, aua lava ne i auai pe aafia i tulaga o luitau o lo o feagai ma le Malo. I nisi o tala, e iva isi falelalaga ua maea ona oo atu i ai le Komiti Faufautua o le iSamoa a le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Afioaga ma Agafesootai. Ma o le asiasiga mulimuli foi lea faale-kuata i Upolu i le aso ananafi, aso 28 o Mati 2025. O lenei asiasiga, sa faamauina mai ai le aofaiga o ie Samoa e 46, ae lua siapo. O maota see lea sa mafai ona asia i le aso, e aofia ai le aiga Sa Loau i Faleula, Laumua o Tumua i Afega, Komiti o Tuanai, Komiti Leulumoega, Komiti o Mulifanua, Komiti Samatau, Komiti a Faleseela, Komiti a Tafagamanu, faapea ai ma le Komiti i Aleisa i Sisifo. O le aotelega o le ie Samoa ma Siapo sa mafai ona faamauina mai i asiasiga tuliloa i Upolu faapea ai ma Savaii, e ma maua ai le fuainumera e 227 ie Samoa ma Siapo e iva. Na faafetaia e le Komiti a le Matagaluega le au matua huu ma le au sepapa i faiva alofilima ua ae ma le manuia ai faiva o tinā ma tamaitai falelalaga i Upolu ma Savaii. Ma faafetaia ai foi ma le lagolago a o faagasolo ai le faatinoina o le polokalame taua a le Malo. Tala na o lenei itula mai lau Leitio Polenisia.